Dee tuk, we are blessed, ca kɔn puth. Kɛ ɣöö ci Kuoth kɔn nyuɔth wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn. Ti kɔn kɛ nɛy ti ci Western world nɛn. Ti kɔn kɛ nɛy bä ti ci rɛɛk nɛn. Ti kɔn kɛ tha̱a̱ŋ a bä ti kä raar rɛɛk ni nɛn. Ti kɔn kɛ panani ti ci tuar. Ti kɔn kɛ gɔ̱a̱r ti ci bɔŋ ni gɔ̱a̱r. Ti kɔn kɛ kimni ti doctor ti treat kɛ na. Ti kɔn kɛ nɛy ti kua̱r ti la bööth bä ti ruac kɛ kɔn kä kumɛ. Ti kɔn kɛ naath ti ruac kɛ kɔn duël Kuɔth. Ti kɔn kɛ thulthan bä ti ruac kɛ kɔn rɛy wi̱i̱. Ti diaal ti ɛ luäk kɛnɛ cɛr kä ɣöö mi ci car. Bi rɔɔdu thiec, ɛŋu ca Kuoth däk kɛ jɛ mɔ? What is my contribution ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛŋu? Contribution ni kä society min ta̱a̱ thi̱n ɛŋu? Ɛŋu mi bä luäk naath min ci Kuoth ɛ ka̱m ɛ la muc kä? So ŋäc kɔn ɛ ɛn raan ci our lives temporary, ca lar ɛ Bible, tëkdan cärɛ kuiyɛ, cärɛ ni kɛ ta̱a̱ rur la bä kä bɛ jiɛɛn, kä cärɛ kɛ thec ruɔ̱n wa̱a̱. Ci nɛy ti ŋuan mal ɛ liŋ ɛlɔ̱ŋ. Ca kulɛ guic ɛ ɣöö nɛnɛ kɛnɛ ni ci raan liŋ. Di Kuoth thiec ɛŋu go̱o̱r ŋu bä lat. Ti ji̱ ram ci Kuoth ɛ liŋ ɔ, ci Kuoth moc duɔ̱ɔ̱r. Ɛŋu di thiec ni ci Kuoth ɛ ka̱m mɛ bɛ la̱a̱t di. Ku lar, for example, mi walɛ ci Kuoth ka̱m wä bi na ruac. Di Kuoth thiec ɛ ɣöö ruec ci ka̱m mɛ bä ruac na bɛ lɛ la̱a̱t di. Bä nɛɛkä bä kɛ jakä bi lɔcdiɛn tɛɛth di. Dee raar ɔ thiec nɔnɔ mi ŋäc ji̱ Kuoth. But mi kui̱ci Kuoth, dɔ̱ŋ di lar ɣöö kɛ nɛy ti cikɛ cieŋ jiäk. Bi nɛy ciɛ cieŋ jiäk bä kɛ revenge. Kä wa cut ɛ duŋ Kuɔth. Kua ɛ lar kɛ ɣöö kɔn banɛ cop di, kä dini cop dini ji̱ jiäk di. Tɛmɛ canɛ jɛ nɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, ti kɛ ko̱ri ti ŋuan ti tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ti la nɛy ti bathɔɔri la kɛn li̱w kɛɛl. Ti kɛ nhial kiɛ nhial ti bɛ kiɛ kɛ pi̱w ti dak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n in dɔ̱diɛn. Dɔ̱ŋ cia nɛn kä media mëë thaar ɣöö nɛnɛ kɛn ji̱ Dubai. Ci kɛn go̱r bikɛ nhial, bi nhial diam rɛy wecdiɛn. Cikɛ nhial, ci kɛn collect, ci kɛn collect. Mi ci nhial ɔmɔ dɛm, cɛ dɛm kɛ dɛm di̱i̱t mi cɛ tec ti ŋuan cɛ kɛ bak. Cɛ rɛy ka̱m raar i̱ yi̱r ti ca dee luäŋ. Kä cɛ thɔr biɛl kɛn diaal cɛ kɛ naŋ. Cu kɛn wä jek ɣöö tuɔɔk kɛn lam mi gɔaa dhɛn cɛ kɛ wä tiam. Mi kɔn lɛl kɔn guic kä Western world, especially kä America, kä California, kɔn nɛn tëëkɛ kɛ mac mi ci rɔ tok rɛy ruɔɔk kä cɛ wec kɛɛliw cɛ bi naŋ. Kä cɛ tëk nɛɛni ti cop wɛl tëë wi̱c cɛ naŋ kä cɛ dhor ŋuan cɛ kɛ naŋ. Cɛ nɛn kä media lar jɛ nɛmɛ sign kɛɛl mi nyuɔthɛ wä nɛnɛ kɛ ni̱n ni jak. Kɛ wä kɛn dhor ni waŋ kä California. A million of house, a million of dollars houses cikɛ waŋ kɛ minute kɛɛl. Lar jɛ nɔmɔ daa sign kɛɛl bä kä sign ni tin guic kɛ nɛnɛ tin ci Kuoth kɛ lar. Cɛ liŋ kä mɛn cuali Bible ethics. Lar kɛ nɛnɛ sign ci tuɔɔk kä California. Dee ci sign kɛɛl kä sign ni te ci Kuoth kɛ nyuɔ̱th naath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Dee ci sign ci tuɔɔk kɛ nyɛny Noa. Kä dee ci sign tuɔɔk kɛ Sodom, mi waŋ Sodom and Gomorrah. Ku kɛnɛ iti cɛ jɔɔc ɣöö riwdiɛn ka̱n Kuothdiɛn ka̱n la nhiam. Cikɛ nhɔk ni ɣöö dee raan liak ni rɔ, di liak ni ram ci dap, di liak ni kuääru, a ken Kuoth ken ilat ɛ lɔc. Ci nɛy ti ŋuan ti car inɔnɔ daa jɛ ŋuec ɛmɔ. Kä dɔ̱ŋ ci jɛn duɔ̱ɔ̱p in guic Kuoth ɛ jɛ min waŋ kä California. A bi ram mi dɔ̱ŋ ci lɛt kɛ run 20 kɛ run 20 kɛ run 50 kɛ ɣöö bɛ dhɔr lat. Bɛ waŋ cɛn kɛl kä bi duŋdu mi di̱i̱t mi ci lat kiɛ ca lat guur kiɛ guur dɔɔŋ. Kä bɛ riar kɛ jɛn thaak kɛl. So nɛmɛ ɛ message mi thop bɛ kä yɛn nɛy diaal tin gaat tin te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n in dɔ̱diɛn. Amäni yɛn gaat tin te rɛy muɔ̱ɔ̱n kä Ethiopia, kä South Sudan, kä Gambela. Ɛ ɣöö ti diaal ci Kuoth kɛ rialikä kɛ gua̱a̱thdiɛn. Kuoth cɛ rialikä ji̱n puɔ̱ny ji̱ raan ba ji̱ dap gua̱a̱mɛ. Ci ji̱ moc dhoru, bi ji̱ moc guur kɛn mɔɔr. Then ba ji̱ dap bi peace ni kɛ tukdɛ bia pi̱w. Bi lɛ jiɛɛr rɛy pi̱i̱ni bia raan. Bi lɛ cieŋ rɛy raar dädiɛn. Bi lɛ ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mɛni ɣöö bi lɛ jɔɔc kɛ ɣöö di ram mëë ci lɛ rɔm, di yi lɛ ni rɔm. Tëkɛn cä nɛn rɛy wecdan. Ɛ ɣöö dee nɛ rɔ gɛr, dee nɛ rɔ gɛr di. Dee nɛ rɔ dan gɛr di ala kɔn. Kä dee nɛ wecdan gɛr di, kä dee nɛ dhɔran gɛr di, kä dee nɛ kum ni te ruac kɔn kɛ gɛr di. Nɛ mi a jɛn the big challenge in cä nɛn tɛm. So rɛy runi ti 20 te ci wä. Ku kɔn diaal struggle wä dee nɛ kumɛ, dee nɛ jɛ jɛ kiɛ dee nɛ wä rɛy ŋäc ci ŋuani. Ci nɛy ti ŋuan gua̱a̱r kɛp lɔ̱ŋ bikɛ gua̱a̱r. Ci nɛy ti ŋuan wä dee kɛ bä ku dee raan duɔr mal jek. So rɛy runi ti thia̱k tini ci ti ŋuan ci Kuoth kɛ kam kɔn. Ci Kuoth kɔn lip gua̱a̱r mi rɔ̱ŋ. Ci Kuoth kɔn lip dup ti ŋuan canɛ wi̱i̱ ti ŋuan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n canɛ kɛ nɛn. Canɛ tin ca lat ti wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱ŋ canɛ kɛ nɛn. Canɛ wi̱i̱ ti lo̱n la wi̱i̱ ji̱kiɛn ti ci Kuoth kam kɛ la ji̱kiɛn kä ca kam nɛy kɔ̱kiɛn ni te ji̱kiɛn thil canɛ kɛ nɛn. Canɛ jɛ liŋ kä Bible. Yɛ liŋ ɛn kɛn ji̱ Israel bakɛ naŋ kä blessing land la Canaan. Mun Canaan inaŋ kä thi̱n ci mun mi thil na, mun mi te na. Ti ji̱ Palestine thi̱n. Duŋni wä ko kɛn kɛ Kuothdiɛn kɛn kɛn ŋɛth kä kɛn kɛn nhɔk kɛ lɔcdiɛn kɛɛliw. Ca mundiɛn kam ni di ŋa̱c kɛ Kuoth. Pɛrɛ nɔ bä kä mun in kä America. Ŋäc kɔn America tëëkɛ ji̱ kɛ ti wal ti thi̱n cɔal i̱ Red Indi. Mëë tekɛ thi̱n kɛn kɛn gɔɔy ni nɛn. Mëë ca America ma ca discover kɛn i̱ ti pɛl pɛl i̱ kɔn a discover. Ɣöö ci kɛn ɣöö guic mun mi gɔaa mi dee na tekɛ duɔ̱ɔ̱r thi̱n. Cukɛ struggle bä kɛ ɣöö ba nɛy dee te rɛy muɔ̱ɔ̱n America. Bakɛ nyuɔ̱th ɣöö nɛnɛ dee wec dee a gɔaa mɛni mëë cu tekɛ civil war mi di̱i̱t rɛy wec mi. Tiri mi guic kɔn mi ram la history a guic bɛ wec jek mi wam mi. The same to Australia. Australia mun in ti car in ŋäc kɔn. But kɛn in ti car ti thi̱n kɛn kɛn utilize. Kɛn kɛn cieŋ ala bikɛ mëë ca lar Bible guɔ̱ɔ̱r mɛni mëë cɛ ci Kuoth nɛy ti kɔ̱kiɛn ni ɣöö ca kɛ kam mun mɔ. Kɔn in ti Australia ŋäc kɔn in ti la ji̱ muɔ̱ɔ̱n mɛni wal mɛ kɛn kɛ tikdiɛn kɛ. Kɛ ɣöö ŋot kɛ kɛ bi rɛy nyɛ tɛk kɛn wal. Ɔn mi ci Kuoth kɔn naŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ dɔ̱ŋ canɛ jɛ nɛn banɛ wecdan kulɛ gɛɛr i̱di. Wi̱i̱ tëë ca kɔn dap thi̱n banɛ kɛ gɛɛr i̱di. Kɛl ila problem in banɛ lat ɛ ɣöö kɔn nɛy diaal in ci raan kuäär jek rɛy wec. Lam ni ca car i̱ kuäär ɛ duŋ wecdun. Ni mi ɛ advice kɛɛl kä yɛ kɛ kuäär ɛ jal. Kɛ kuäär in gida kɛ duŋ nɛɛni diaal bi go̱r interest wecdun bi naath lɛ di kɛ i̱di. Duɔ̱k kɛl mi lat kɛ naath kɛ bi tekɛ nhök kɛ naath. Bi tekɛ nhök kɛ ji̱ wecdun. Bi tekɛ nhök kɛ dhɔrun. Nɛmɔ kɛl mi dee ji̱ dhɔrun luäŋ lɛ di kɛ jɛ. Bi dɛɛk naath bi lo̱k, ci naath bi da̱a̱k. Ci rɔ bi liak bä kɛ thurbil mi ci duŋdu thurbil kumɛ kiɛ mac kumɛ. Bi rɔ jiäk i̱ ti kɛ duɔ̱ɔ̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ni mi thilɛ luɔt. Bi ŋa̱c jɛ nɛmɛ ɛ duŋ kumɛ kä kumɛ ŋa kumɛ jɛn dhɔra. Rɛwdɛ tëëkɛ ti ŋuan ti tuɔɔk rɛy dhɔaran na tekɛ rik na rɔ nɛk ŋi̱i̱c na. Dee naar näk ɛ guɛc, dee naar näk ɛ tëk. Tɔ̱tɔ̱ la ka riɛl kɛ kɛ. La wa di̱n wec. Tɛm ci kɔn min kä do̱r mi thil ŋa̱th. Ci riɛk tuɔɔk i̱ yɔɔ cäŋ riɛk mi la̱t kɛ kueckɛ. Ba ram mi kui̱cɛ. Ba mat. Ba gɔɔy kä wi̱i̱ di̱n wi̱c ba kui̱c. Ko ni wi̱i̱ dan ni wi̱i̱ Nuɛri ni wal. La tuɔɔk ɛ dee raan yin näk, dee raan näk nyieth kä dee raan näk duer. Kɛn te diaal ti kɛn diaal la ka kuɛn ɛ ɣöö di̱n wi̱c. Western world in te kɔn thi̱n bä näk kɛ ro̱di. Thi̱n nɛy ti nak naath kɛ wi̱c cikɛ yɔ̱ŋ kɛ nɛy ti lun ɣöö la̱t kɛ ti jiɛk. Kä nɛy tɔ̱ kuakɛ kɛp kɛ dueerkiɛn. Kɔn mi banɛ cuk, banɛ ruac jiäk, banɛ jɛ päl, kä banɛ nhök, banɛ jɛ nööŋ. Rɛwdɛ mi tëë ram mi te raar, mi ci rɔ luäŋ cɛ te mi cɛ la̱t. Gɔaa wee kɔn banɛ jɛ luɔth, kä canɛ min te jɛ ci kɔn mi ŋa̱r kɛ jɛ. Wat kɔn ti ŋuan raar in te jiɛɛr lɔcdiɛn. Ku bi raan yio̱w wä la̱t ni gua̱a̱m mi ci kɔn nɛn, bɛ kɛ bi nööŋ nööŋ jɛ rɛy muɔ̱ɔ̱ndan, ba muc mun mi ka̱n ŋa̱c ba rɛɛt car run cɛ thuɔ̱k kɛ lɛni dee mun mɔ ba dɛk car. Bi ram mɔ mɛn cɛ la̱t kɛ run diaal ba baŋ. Bi lɔcdi jiääk ɛlɔ̱ŋ. Bɛ car ɣöö ciɛ kɛn lɛ rɛy ciɛ man. Go̱o̱r ɣöö kɔn ji̱ kumɛ. Canɛ rɔ thieek kɛ nɛy ni ti̱ti̱diɛn kɛ kuak. Kɛn tɛɛ nɛy ti ŋuan mi la raan ɛ bar na rɔ kɛ jɛ. Ɛ ɣöö mi ji̱n thieek rɔ kɛ ram mi ŋäc duɔ̱ɔ̱r i̱ yɔ bɛ go̱o̱r ɣöö dee kɔn cam ni min te ji̱. An täämɛn ci wec cɛ thil development. Ti car di cɛ bi nɛn guamɛ ti lat kɛ ni mëëdan ka̱n wä raar kä ŋot kɛ mɛn tɛ ka̱n kɛ ni la. Cɛ wä tik run da̱ŋ wä raar ɛ jɛn run wäl di lat kɛ ni thar kɛ jɛ ka̱n kɛ maintain in ka̱n kɛ lat thi̱n rɛy run diaal. Kɔn can wä kä politic kɔn in lɛt kä kumɛ cɛ ti go̱r wä bia adjust. Cuarɛ ram mi thil ŋäc mi thuɔ̱k cuarɛ jak wä bɛ ruec. Komi thil i̱ ŋäc mi thuɔ̱k kuɔ lar ɛn tɛmɛ kɛn yio̱w tin ti kɛ kɔn in la la̱t kumɛ. Ti kɔn kɛ gɛthɛr min gɛt yio̱w ti ca ka̱m ral ɣöö ba car tin te rɛy ruɔm ni bakɛ la̱t. But te yio̱w bä ti dee lät car tin te rɛy wec. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi thil yɛ car, thil yɛ development. Ala nɛy ti leny nak development wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n in te kɛ nɛy ti lat kɛ car ti gɔw. Wi̱i̱ tin ci cop ko̱ŋ kɛ car ti gɔw. Tëëkɛ news mi cä nɛn kä Facebook ɣöö tëëkɛ project mi ca la̱t ji̱ China mi tëëkɛ 5 billion. Project mɔ ɛ duɔ̱ɔ̱p mi la̱t kɛ rɛy pɛm ni ti̱ti̱ ti luni ɣöö ala kubri kɛɛl, ala kɛɛl puɔ̱nydɛ. Kubri kɛɛl bɛrɛ lɔ̱ŋ. Ala ɣöö cop copɛ. Project mɔ ikɛn la̱th kɛ run da̱ŋ dhieec kɛn ji̱ China kä ro̱diɛn. Car mi ca dee luɔ̱ŋ lɛ ni ran. So kɔn ko ci kɔn jɔɔc canɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱ŋ nɛn, canɛ jɛ nɛn kɛ Facebook, canɛ jɛ nɛn kɛ social media. Ci tha̱a̱ŋ kɔn ɛ wä nɛn gɔaa wä kɛn tin ti wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱ŋ mi cäŋ thil ni kɔn luaŋ di̱i̱t dee kɔn tha̱a̱ŋ nɛn lɛt. Tɛmɛ cɛ nɛn tëë li math mi lat ɛ Gambɛl mi cɔal i̱ Dup. Kä tëë Dup ti ti thi̱n wal ni kɛ run 10 year ago ti ka̱n mi la̱t ni kɛn tɛm. Ala wä mi jäl rɛy rɛ̈ɛ̈k in kula rɛ̈k lɛl ŋuɛ̈ni wä mi jäl i̱ gua̱a̱th mi cia rɛ̈k. Kɛ wä rɛy rɛ̈ɛ̈k cäŋ ni in thurbil cɛ jäl thi̱n ɛ gua̱a̱th. Mi ci raan min kä kuäär raan ɣɔn ɛ ɣöö dee nɛ cäŋ ci dee luäŋ kä jiɛk kä jɛ bɔ mɛ la riɛk kä kua̱r tin te thi̱n in tɛmɛ la raan ɛ busy kɛ lät ni security kɛ. Ci wi̱dan ca ro ca ŋaŋ näk pan ca ŋaŋ nyɔk näk. Ti̱ti̱ yi ti̱ti̱ ci kɛn a naŋ nyam. Ŋäc kɔn ɛ lia̱a̱ tëë thi̱n ni wanɔ. Kumɛ go̱o̱r wä bi lat bi lat. Tëëkɛ nyin security ni thia̱k kökdiɛn ɛlɔ̱ŋ. Cäŋɛ wecdan ɛmɛ dee kɔn kɔk kɛ drone. Drone mi kuec muɔ̱n ɛ tɔr tëë yio̱w ti tɔr. Mi kuec muɔ̱n ɛ tɔr ɛ ba criminal dee kɛ kɛp ɛnan dee kɔk tëë yio̱w ti tɔr dee yɛn gaar raar thiec gaar raar ɛ cakɛ tɛɛ duɔ̱ɔ̱r. Security rɛy wec kä Gambɛl kiɛ wi̱i̱ kɔn ɛ tini ci security cɛ ti thi̱n. Tɔ dee yɛn ɛ luäk kɛ latdɛ kɛ through cooperation. Dee drone kɔk mi thiak thiak mi kua monitor wec kɛ jɛ. Dee caari dee kɛ monitor dee jal wi̱i̱ thɔr biɛli ni jɛk. Dee wec dee scan every day, every minute. Dee security dee rɔ yuɔth piny. Te diaal ti bä mi thilɛ cooperation. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p dee kɛ jek kɛ jɛ. Kä mi thilɛ ruac bä, thilɛ duɔ̱ɔ̱p dee kɛ jek kɛ jɛ. Ci kuäär riɛk ɛ tɛ mi ci wä kuäär bi cu gaŋ ni rɔɔdu cikɛ ram mi kac kɛ la ciɛ guic ni ɣöö guic ni ɣöö go̱o̱r ɣöö ba kuäär naŋ ba puɔt piny bi cu te tɛɛr kɛ ni diaal ni luäk. Gua wä mi ci wä kuäär lɛlɛ duŋ na Kä ŋäcni jɛ bɛ jiɛn bikɛ jiök kuäärɛ duŋdun go̱o̱rɛ cär diaal yɛn ram mi bi gaakɛ nhɔkɛ jɛ nhɔkɛ car. Cäŋ ram mi bi tëëdi nhɔkɛ car go̱o̱ŋ kuäärɛ jal. Min thil luɔt ɛlɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kä bi mal jiɛn ɛ kuäär. Kɛ kuäär cä rɛ kɛ kuän mi dhikɛ ruaadu la ya guic kɛ thil i̱ luɔt. Kɛ mi kui̱ ŋa̱c mi bi jiɛn mi thil gua̱a̱th. Bi rɔ kulɛ däk kɛ na di kä ŋäc ji̱ bi yi̱k jiɛn whether nhɔk in tekɛ na kiɛ lo̱o̱k kɛ na bi yi̱k bɛ raar. Ɛ ɣöö gua̱a̱th tɔɔt in lun ɣöö ci la lat kɛ jɛ a ji̱ gat ɛ ci mi gɔaa lat. So cu mi wee kɔn ɛ diaal in ci raan kuäär jiäk rɛy wee Gambɛl car in ci tuɔɔk kä New Land in ci jiääk. Car mɛ duŋdɛ yɛn ɛ kap bɛt jɛ dɛɛk gɔaa. Di yɛn ɛ kap bɛt jɛ dɛɛk gɔaa. Kun wecdan kɛ run dee ci wä thilɛ limath thilɛ limath tɔɔt ci ben da̱a̱ duɔ̱ɔ̱p. Gaat kɔn in te raar tin ci raan go̱r bi duɔ̱ɔ̱r lat. Mɛnhäkä gɔaa ɣöö a raan ca duŋdɛ yɛ. Ji̱n raan bä mi ci rial jek kɛ ɣöö rial mi la riɛk mi jek kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ken i̱ car. A jɛl bi lat gua̱a̱th mi ken i̱ car. Bɛ cu pɛn piny ala baŋ. Tëë nɛy di jek dup yio̱w tin jek raar jek ɛ dup ti go̱o̱l. Either di col a company mi lɛ di thi̱n yio̱w tɔ dee ka lam sam mi gɔaa kɛ yio̱w ti gɔw. Dɔ̱ŋ dee ka yio̱w ti gɔw ti dee lɛ cieŋ ben nuŋ gua̱a̱mɛ yɔ ci advice ci bä go̱r kɛ ɣöö thil connection kɛ ji̱ kumɛ go̱o̱r ji̱ kumɛ te dee gua̱a̱mɛ tha̱a̱ŋkiɛn bä ci kɛn nhɔk bä bik rom na. Then bi cu pek kɛ kak i̱ la puɔr kɛ dämuɔɔr wal. Bi cu lat in duel in di̱i̱t in lät in kɛ million in diaal. Thil i̱ warɛgak kä kum. Run bi car bɛ däk ni. Ci mëë gɔaa yɛ dan ca ba. Go̱o̱r ɔ banɛ tek cooperation. Ɛ wä bä te kɔn kɛ tiɛɛl ji̱n lät in mi gɔaa yɔ. Ca nhɔk bɛ cu te ram mi gɔaa nyi tëë mundɛ mi ci ka̱n. Mi kɔn guic kɔn mi ji̱n guic rɛɛk ɛ tɛ thilɛ mi gɔaa mi lat kɛ rɛy kä mi jiääk mi gɔaa lat jɛ rɛy kä mi gɔaa. Tëëkɛ tëc ci cäpɛ nɛn mëë dan gua̱a̱m la tini duel mi tɔt tini yɔm mi ca jiɛc duel mi ba duel mi di̱i̱t la thin. Ɛnɔ for example grant mëë dan mi ram mi ŋäc ji̱ Gambɛl. Gua̱a̱m mëë dan military wec nɛn ti ci dee ni kɔn cieŋ thin. Ca kɔn ji̱ ŋäc ji̱ Australia mëë dan ko cikɛ nɛy ti la ji̱ Sudan joc thin. Ca lɛ bɛ ka̱n dee ni cɛ la wec mi ti military bɛ thin. Mëë ca bi guic ni ti tekɛ ŋi̱eth ca wä gua̱a̱m cɛ rɔ lot ko̱dɛ te ni dee ni thi̱n dee la ni limath. Ca thop bɛ lɔr ɛn tɛmɛ mi ji̱n kuec yɛ ɛn grand point cɛ Gambɛl cɛ ciɛp cɛ rial kä gua̱a̱ cɛ jakä wec. Ci ta̱a̱ yɛ dan ila dual ina kɛ riet ɛn thok duël inan. Ɛn tɛmɛ lɛli dee guic ni ti gɔw thi̱n. So a sign of development mɔ kɛnɛ dee ci car mɔ ka̱m raar gua̱a̱mɛ ca dee gaŋ ca dee thok ni mɛc thi̱n ca dee rɔm ni mɛc thi̱n ba lat ti bat bat thi̱n ci mɛn ca kɛ lat kɛn tec tin gɔw rɔ kɔn. Cɛ wec cɛ gɛr. The same to pɛm lɛl ti guic Gambɛl piny pɛm nan ca wä la̱th ni luak Kuɔth ni luak Kuɔth nan cɛ jiɛk kɛ Kuoth ba go̱o̱r kɔn duni Kuoth cɛ go̱o̱r wee te wi̱i̱ pɛm ni lɔ. Mɛn dan dee la̱th ni security thi̱n mi bi wec bɛ kan kɛl. Dee camera ni ti dee kɔk dee drone ni dee kɛ te wi̱i̱ mɛn dan kɛ ti dee Gambɛl kɛl dee kɛn scan. Dee cuer diaal tin mac kɛ na dee kɛ guic. Kɛ technology cɛ ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ta̱a̱. Technology ci ben cɛ la very expensive. Ala drone ci kumɛ Gambɛl dee thɔl kɛ. Min guic wec piny. Kä ɣöö bia bun na kɛ mec ni wi̱i̱ car ba. Ɛmi thiak thiak ni mɔ. Dee ɛn pɛm ɛ guic Gambɛl piny ɔ dee cu thiaŋ kɛ microscope ni ti guic ni wec piny kä ɣöö dee security wec dee guic. Dee ram mi mac raan dee nen. Dee ram mi gɛr raan dee nen. Dee ram mi go̱o̱r ɣöö näk raan bä dee kɛr. Ɛnɔnɔ. Ti diaal ti di yɛn kɛ use ko technology wa nowadays ca kɛl. Min latkɛ kä US walɛ ba ŋa̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ba nyɔk kɛ kän in tɛm. Min latkɛ kä Australia ba kän in tɛm. Ɛn drone ni ti ku yɛn lɛ guic tɔ̱tɔ̱ latkɛ tɔ̱ni. Yɛn ŋä ni kɛ ɣɔk. Ala ɣɔk ku bikɛ jaw ru bi cu lɔ control kɛ guic kɛ. Mi tëë ram mi jäl kɛ kɛ kɛɛl. Kä mi tëë ley bi nɛn in gua̱a̱th ti thi̱n dueelu guic ɣɔ̱ɔ̱k ku jäl kɛ yɛn ŋä ni kɛ ɣɔk paŋ mi. Rɛy wi̱n ti ci cop. Kä wecdan bi ca dee yɛn ɣɔk ɔ jɛ dee kɔn yɛn bä kɔn nath kɔn nɛ kɔr ɣɔr. Then dee kɔn cu luar dee criminal cu dak ram mi ci criminal. Kɔn tɛ bal wi̱c juŋni ji̱ la ram nɛk ran. Kä mi te kɔn kɛ scan mi ku wecdan guic piny. Wi̱i̱ pa̱a̱m mi te piny mɛ guic wecdan piny. Dee cua ŋa̱c kɛn jɛ thurɛ dee jɛ nɛ dee ka̱n thurɛ dee raan kɛn direct kɛn jɛ wä thi̱n. Dee na cu jal kɛ thurɛ raan mi guic kɛ. Dee criminal dee kɛ reduce, dee kɛ road reduce. Dee wec dee a tekɛ mal. So dee demand ni te latkɛ cikɛ ti gɔw komi la raan ɛ ŋak cɛn ɛ go̱r. Ni mi dee ŋa̱cni jɛ ram mi kɛnɛ ni lar bunyɛ kɛnɛ rɔ ni gɛr, kɛnɛ ni Bethel kɛnɛ rɔ ni gɛr. Mi ti kɔn kɛnɛ di kɛn rɔ ni gɛr dee kɛ jak ko bikɛ gua̱a̱th dee kɛ rɔ gɛr dee kɛ cop. Ko mi ji̱n cam mi mɛn gaa kɛnɛ buɔ̱ny la wac. Mi cam mi cɛ buɔ̱ny bi ji̱ kɛ tɔŋ. Mi ram mi kɛn ŋi̱eth dee rɔ ni gɛr la ja nyuɔ̱th kɛ ŋuɔ̱t. Kä ŋuɔ̱t nyuɔ̱th jɛ jɛ di. Cien tɛmɛ kɔn nɛy diaal tëë do̱r leny kɔn kɛ pɛl, do̱r mɔ cäŋ ci raan raan näk cɛ lar. But tëë mi leny lɛl do̱r mɔ leny kɛ pɛl mi cuali security scanning. La kɛn drone tɔtɔn mi cakɛ la rɛy wec dee kɛn wec scan ni cäŋ. Kä cikɛ bɛt jɛ dee 1 million dee naŋ kä ŋa̱t kä region. Kä kukɛ la million di naŋ kɛ thɛth than dee. So ti ji̱ ti gɔaa wec dee kɔn rialikä. Kɛ ɣöö dee security dee a gɔaa. Dee ni rɔ luäk kɛ technology, dee technology dee cuɛr kɔn dee kɛ kɛp. Dee kɛ kɛp kɛ scan, dee kɛ scan, dee raan thuɔr kɛ ba ŋa̱c thurä dee ba ka̱n. Ɛ ji̱ security ba go̱o̱r puɔ̱ny ni ram. Ti ji̱ ti kɛn dee thuk ko ta̱a̱ cɛn tɛ nɛn kä Gambɛl. Thilɛ cuɔk te ni corruption thin. Corruption thil wala na naŋ thin, thilɛ lot. Gɔaa ni rap lɛ tec kä ram mi cam car lɛ jɛ ji̱i̱dɛ. Kä ram mi cam tec lɛ jɛ ji̱i̱dɛ ko ji̱n bi li̱w. Ba tec dee lat tɔ dee kɛ lɔ jek kɛ gaatku. Car dee lat dee lɔ jek kɛ gaatku. Ɛ jɛ la future. But min cam mi ci future thilɛ gua̱n naŋ ji̱ thin is wee kɛl. Ko bi mi̱th ɛ tɛk bi mi̱th nyɔk run dee all gone kä li̱w bɔ kä cikɛ bi tim min ɣöö nak tëë jɛ cam thar kä jɛ mɛ ca ku nyɔk kani. But mi ci duel mi ci lat, mi ci car ci lat. Cäŋ ci lɛ li̱w ba wä ŋak jɛn ilɛ car mi. Ŋak jɛn ilɛ duɔ̱ɔ̱p mi. Cäŋ ni Gambɛl ɛn tɛ car kɛ thil kɛ ciöt. Ma dee jɛ na invite ni ti tek cär ti gɔw. Ko dee car dee kɛ moc ciöt. Ni ciöt bä ca dee lɛ wä ni wam nan kɛnɛ dee ci kɔn ruac ni wal. Dee kɛ use, dee ciöt kin use ko dee kɛ lath kä car. Ko mi ci kɔn ni dee ci kɔn ruac kä ci li̱w ci kɔn kɛ tim mɛn ni kɔn bä ca kɔn bi tim. Mi cäŋ ti kä kuäär, mi ci ram ɛ ci li̱w kä kuäär kiɛ ram ci wä nhiam mi ci bi tim kä ci bi liak mɛn ji̱n bä mi wi̱i̱ jiɛn run ca bi liak. Gɔaa ni wä tuɔk ni kä nɛy ti ci wä bia kä nyuɔth wä ŋak ci mi gɔaa lat, ŋak ci mi gɔaa lat, ŋak ci mi gɔaa lat. Then mɛn ji̱n bä ba bi lat ci mi gɔaa lat. Mi ji̱n ŋak ɛ dan cɛ jiɛɛk cɛ dhɔr a cuɔt piny cɛ ŋu lɛl mɛn ji̱n bä run tëë ci lat. Ba bi lat ni ci jiɛɛk bä ci dhɔr run cuɔt piny ci ŋu lɛl. A revenge to revenge, then your work done is zero. Gɔaa ni banɛ rɛ acknowledge. Gambɛl dee moc car, car dee moc ciöt. Thil car mi te ciöt in te Gambɛl. Ɛnɔnɔ.